Hello, Cho. Let's see the question. A non-zero external force acts on a system of particles. The velocity and the acceleration of the center of mass are found to be v0 and a0 at an instant small t. It is possible that option A, v is equals to 0 and a0 is equals to 0. Option B, v0 is not equals to 0 and a0 equals to 0. Option C, v0 equals to 0 and a0 is not equals to 0. Option D, v0 is not equal to 0 and a0 is not equal to 0. So let's see the key concept of this question. Key concept of this question is beta Newton's second law of motion. The Newton's second law said that net external force on a body is a product of its mass and acceleration of it of that instant. जिस instant पे क्या लग रहा है force लग रहा है उसी instant का क्या चलेगा acceleration. That means the force is given by mass into acceleration. तो यहां से हमें क्या दिखता है m can never be equals to 0. m हमारा 0 हो नहीं सकता. तो एक कंफर्म सी बात यह है कि force will be 0 and force cannot be equals to 0 if a cannot be equals to 0, and force can be 0 only and only if a is equals to 0. तो अब वो आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन में क्या कह रहा है अ नॉन जीरो एक्सटर्नल फोर्स. तो वी कैन से सिंस अ नॉन जीरो external force is acting on the system, so acceleration of the system can't be 0. तो acceleration क्या नहीं हो सकता, 0 नहीं हो सकता. तो एक तो ये स्टेटमेंट हमारा सही हो गया. आफ्टर दैट उसका सेंटर ऑफ मास, तो सेंटर ऑफ मास में have both states, maybe it is in motion or rest. That means आपका v0 equal not equals to 0 and v0 is equals to 0. Both are possible. तो अगर अपने ऑप्शन को मैच करेंगे तो हमारा एक्सेलेरेशन 0 दिखा रहा है, ये गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा. सी, इसमें एक्सेलेरेशन इज नॉट इक्वल टू 0 जो कि नहीं होना चाहिए, और v नॉट इक्वल ये चलेगा और आपका d भी चलेगा. सो करेक्ट ऑप्शंस C and D. I hope you have understood it well. Best of luck.